Cefais fy anafu mewn damwain pan oeddwn yng nghanol fy ugeiniau, a dwi wedi bod mewn cadair olwyn byth ers hynny. Ar ôl fy damwain, daeth fy nghariad yn o'r ofalgar ohonof. I ddechrau, roedd gennym ofalwyr, yn dod i helpu fi ymolchi a gwneud ychydig gwaith tŷ. Ond roedd David am i bobl weld ei fod yn gallu yndopi a gwneud popeth. Dywedodd wrthynt doedd dim mwy hangen arno mwyach ac y byddai ef yn gofalu amdanof. Dros y misoedd nesaf, fe ddechreuais i deimlo'n fwy a mwy caeth. Rhoddodd fy meddyginiaeth mewn cypyrddau uchel, fel na allwn ei cyrraedd, ac os oedd yn y gwaith, doedd dim modd i mi gael gafael yn fy lladdwyr poen. Paratodd brydau bwyd ar fy nghyfer a'i gadael nhw i mi, ond roedd e wedi penderfynu bod angen i mi fynd ar ddiet gan nad oeddwn yn gwneud cymaint mwyach. Roeddwn i ei angen i'm helpu i gael bath, ond fe ddechreuodd chwarae gêm lleroedd yn gwythio fy mhen o dan y dŵr. Doedden nhw ddim yn ei hoffi, ond dwedodd wrthef am beidio a bod mor wirion, dim ond chwarae ydoedd. Fe wnes i roi'r gorau i gael bath yn reolaidd. Yna fe ddechreuodd gwyno nad oeddwn yn gwneud ymdrech iddo. Roeddwn i'n teimlo'n ddiflas, ond dallodd pawb i ddeud pa mor rhagorol ydoedd am ofalu amdanaf ar ei ben ei hun. Doedden nhw ddim yn gwybod sut i ddweud wrth unrhyw un am fy mod i'n unig, yn drist ac yn bryderus. Ond yn y pen draw dywedais wrth fy mam. Roedd hi'n anhygoel. O'n i ddim pam y cymherodd cyhyd i mi ddweud wrthi. Fe ddylwn i fod wedi gwybod ei bod yn ddeall hun. Roedd hi'n anhygoel. O'n i ddim pam y cymerodd cyhyd i mi ddweud wrthi. Fe ddylwn i fod wedi gwybod ei bod y byddai'n hi'n deall. Ond roedd Dave wedi wneud i mi deimlo fel na fyddai unrhyw un yn fy nghredu, ac y dylwn ni fod yn ddiolchgar iddo am aros gyda mi. Es i aros gyda fy mam am ychydig, a gyda'n gilydd fe wnaethon ni ailgysylltu ar gwasanaethau gofal. Ymunais a chwrs ar goroesi camdriniaeth domestig sydd wedi fy helpu i ddeall yr hyn yr oedd fy nghariad yn ei gwneud, ac i weld ei fod yn gamdriniaeth. Yn bwysicach fyth, mae'r cwrs wedi fy helpu i deimlo'n fwy hyderus i dderbyn fy mod i'n iawn yn union fel yr ydwyf, ac y gallaf fyw heb fy nghariad. Rwy'n dod o hyd i'n hunan hyder i fyw eto, ac rwy'n gyffroes i fod yn annibynnol unwaith eto. Cipiwyd y rhyddid a rhoddwyd gan Dduw iddi, nid gan y ddamwain yrru, ond gan ofal ofalus ei chariad. Fe hamddifadodd o'r holl gyfleoedd oedd ganddi i addasu a dysgu beth oedd ei chorff newydd yn gallu ei gyflawni. Doedd corff a rhoddwyd iddi gan Dduw ddim yn ddiwerth. Roedd ganddi gymaint ar ôl i'w ddarganfod o hyd i fyw bywyd i'r eithaf yn gyflawn ac yn annibynnol wrth iddi ddod i arfer a'i galluoedd corfforol newydd. Yn lle hynny, roedd David wedi gwneud i gredu a'i bod yn hollol ddibynnol ar ei ofal a dylai hi fod yn ddiolchgar iddo. Dydy gofal go iawn ddim yn cyfri'r gost ac nid yw'n gosod amodau. O'r tu allan roedd bywyd yn ymddangos yn gret, gyda David yn cymryd gofal mor dda o Unwaith y dwedodd wrth ei mam, newidiodd popeth gwell. Ydy ni'n ddigon doeth i sylwi pan fydd pethau'n ymddangos yn rhy dda i fod yn wir, i weld pan fydd perthynas ffug yn cael ei ffortreadu. Dduw holl alluog, diolchwn i ti am ein creu gyda'r gallu addasu wahanol sefyllfaoedd corfforol ac emosiynol. Helpa ni greu amgylchiadau lle mae pawb yn gallu defnyddio ei galluoedd corfforol a meddyliol
i fyw bywydau sydd mor anibynnol a phosib. Disg ni sylwi pan fydd sefyllfa ofalgar yn cyfyngu ar fywyd yn hytrach na roi bywyd. Amen.